Lukaya, Ouganda. Une petite ville débordante de vie. L'air du soir, chargé de l'odeur des feux de charbon de bois et du son des rires. Le football, le cœur battant de la ville, pulsait dans ses veines. En cette nuit, Arsenal avait triomphé. La victoire était douce, mais le destin, cruel marionnettiste, avait d'autres plans. Cette nuit de liesse allait bientôt se transformer en une nuit de tragédie inimaginable. « Nous sommes les Gunners !» criait-il avec une passion inébranlable, leur voix résonnant dans l'air du soir. John Senyonga, un jeune homme au sourire contagieux et à l'amour indéfectible pour Arsenal, était l'âme de chaque célébration. Son enthousiasme était palpable, illuminant chaque moment partagé avec ses amis. Sa joie était irrépressible. Il dansait, un tourbillon d'énergie, drapé dans le drapeau d'Arsenal. Chaque mouvement exprimait sa passion et son dévouement pour l'équipe. « Nous sommes les Gunners !» rugissait-il, la voix rauque de passion. Ses cris étaient un écho de l'amour, partagé par tous les fans présents. Chaque but, chaque chant, solidifiait la camaraderie, l'amour partagé pour le beau jeu. Les moments de célébration étaient des souvenirs gravés dans leur cœur. La nuit était jeune, l'air chargé d'espoir et de la promesse d'un avenir meilleur. Ensemble, ils rêvaient de victoires futures et de moments encore plus glorieux. Le bar, un kaléidoscope de maillots d'Arsenal et d'acclamations résonnantes, vibrait au rythme de la victoire. Les fans, euphoriques, levaient leurs verres, chantant des hymnes de triomphe. L'atmosphère était électrique, chaque coin du bar résonnait de joie et de camaraderie. Mais dehors, une ombre rôdait. Une présence inquiétante, presque imperceptible, observait la scène de loin, ses intentions obscures. Une dispute, alimentée par l'alcool et une rivalité mal placée, a éclaté. Les voix se sont élevées, les insultes ont fusé, et la tension est montée d'un cran. Du calme, tout le monde. Essayons de régler ça pacifiquement, sans violence. Le gardien, une figure sévère au tempérament volatile, est intervenu. Il a tenté de séparer les belligérants, mais la situation lui échappait. Les mots sont devenus des armes, tranchants et dangereux. Chaque phrase jetée comme une pierre, chaque regard, un défi. Et puis, il y a eu un coup de feu. Un son déchirant qui a figé tout le monde sur place, transformant la fête en cauchemar. Le silence est tombé, lourd et suffocant. Les rires et les chants se sont éteints, remplacés par une stupeur glaciale. John gisait immobile, le drapeau d'Arsenal taché de cramoisi, son rire réduit au silence à jamais. La célébration s'était transformée en tragédie, un souvenir douloureux, gravé dans les mémoires. La nouvelle s'est répandue comme une traînée de poudre, laissant derrière elle un sillage de choc et d'incrédulité. Les habitants de Lukaya, incrédules, se sont retrouvés plongés dans une réalité qu'ils n'auraient jamais imaginée. Lukaya, autrefois vibrante, était plongée dans le chagrin. Les rues, habituellement animées, étaient maintenant désertes, témoignant de la douleur collective. La célébration, maintenant un souvenir obsédant. Les lieux de fête, autrefois remplis de joie, étaient maintenant des espaces vides, hantés par des souvenirs douloureux. Le rire de John, remplacé par les cris angoissés de sa famille. Les larmes coulaient librement, chaque visage reflétant une perte incommensurable. Nous menons une enquête approfondie pour reconstituer les événements de cette nuit tragique. Chaque détail compte, chaque indice est crucial pour comprendre ce qui s'est passé. L'enquête policière a commencé, rassemblant les fragments d'une nuit terriblement mal tournée. Les détectives travaillaient sans relâche, déterminés à trouver la vérité. Mais une chose était claire, une vie, pleine de promesses, avait été anéantie. Les bougies allumées et les fleurs déposées témoignaient de l'amour et du respect pour le jeune homme perdu. Et Lukaya, à jamais marqué, pleurait la perte de son fils. La communauté, unie dans la douleur, cherchait des réponses et un moyen de guérir.